posición. Gran formación militar china cerca del objetivo. Parecen operaciones especiales. Número desconocido de momento. Cambio. Recibido. Lo que nos falta es salir de ahí rápidamente. Recibido. 4 fuera. ¡Vamos, vamos, vamos! Vestíbulo despejado. Aquí está el ascensor. Llama al ascensor. ¡Vamos, Recker! ¿Alguna vez has abierto una galletita de la fortuna y añadido lo de... Pues... ¿Cómo? ¿Sabes qué es? ¿Qué narices es eso? Venga, hombre, ya sabes. Abres la galletita de la fortuna y dice: mañana renacerás en la cama. ¿Qué mierda es eso de en la cama? Venga, tío, ¿no lo pillas? Como vas a tener una experiencia reveladora que cambiará tu vida en la cama. Ya la he tenido. ¿Cómo? No, tienes que añadir en la cama. Es cómico, tío, es humor para relajar tensiones. Colega, yo hice un trío en la cama. ¿Has hecho un trío? ¿En la cama? ¿Qué? ¿Y dónde más ibas a hacer un trío? Yo qué sé. ¿En un carromato? ¿Qué dices? Tiene que ser en la cama. Igual. Vamos, Recker. A ver qué tenemos. Preparaos. ¿Qué mierda es esta? ¿Pistolas de agua? Llévanos al hotel. No lo veo. Los VIP están en la planta superior. Debe de ser el Sky Bar. Tiene pinta. Joder, siempre hay un Sky Bar en el tejado. Tienes que llamar a la mujer de Dan. Sí, lo sé. Es que... ¡Cierra la puerta, joder! ¡Mierda! Creo que acabamos de invadir China, joder. No podremos salir por ahí. ¿Alguna alternativa? No. Concentrarnos y sobrevivir. Vamos a por los Todo en putos orden. VIP. Iris, Rek, mirad esto. ¿Para qué se preparan?